Yawg Tooj Neeb ua neeb mus ntsib tub txawg. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Ntev kawg lawm tsis tau los ntsib nej txhua leej txhua tus. Yog li ntawd zoo siab thiab hnub no los yog hmo no, kuv kuj npaj tau ib zaj uas yog hais txog yawg Tooj Neeb ua neeb mus kho lawv ib tug nyab tiam sis mas mus ntsib tub txawg no nawb. Uas nws yog ib zaj dab neeg txaus tu siab thiab mloog lawm kua muag yuav poob nawb. Uas yog hais txog nej cov niam tsev, cov uas nej tsis hlub nej tus txiv nej pheej cem txhawm rau lub qhov tuag, ib los ob los los pheej kom tuag, kom mus tuag es kom mus tsis txhob los. Yog nej cem nej tus txiv li no, ces ntshe nws tus me ntsuj me plig tu tu siab rau nej. Ces tab txawm nws lub me cev ntaj ntsug tseem nyob rau saum ib yam ceeb no, tiam sis mas nyob rau sab nruab yeeb ces ntshe tus ntsuj tus me plig luag twb tu siab nrho, es luag tej twb rau khau noog hnav loo tsho laus los tshob maj tsho ntuag, es luag tej twb yuav rau lawm qub teb qub chaw nawb mog. Tiam sis mas nej nyob rau saum yaj no nej tsis paub ces nej tseem cem tas zog txhawm rau lub qhov tuag. Es cia kuv muab zaj ntawm no tham rau peb ib tsoom mloog sawv daws ua txoj kev kawm thiab ua txoj kev paub. Es txawm qhov twg kuv muab tham ho tshaj zog los thov nej ib tsoom mloog sawv daws nej ho zam lub txim pub. Ho qhov twg kuv muab tham yog los peb ib tsoom mloog sawv daws peb muab khaws coj mus kawm coj mus siv nawb mog. Nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj ib tug tub nws lub npe hu ua Tub Txawg no. Nws kuj yog ib tug neeg uas yog hais tias muaj hnub nyoog thaj tsam li 35 lub xyoos ntawd. Nws kuj yuav poj niam thiab nws kuj muaj me tub me nyuam tib si lawm. Tiam sis mas nws tus poj niam yog ib tug neeg phem phem tas zog thiab cem cem nws. Nws ib nyuag nrog phooj ywg los yog nrog tej kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos sib caum mus haus dej haus cawv ncig zos ib me chim rov qab los xwb. Yog los txog tsis qaug cawv ces tsis ua li cas, tiam sis mas yog hais tias los txog tsev qaug qaug cawv thiab ntuav ntuav tas zog, ces nws yeej tsis saib kiag li, nws ces tsuas cem kom mus rau txoj kev tuag. Mus haus cawv ces nws kom tuag nrog cawv, mus ua dab tsi mus yos hav zoov los nws kom mus tuag kom raug tsov tom. Mas nws ces cem nws tus txiv tas zog, tiam sis mas nws tus txiv no yog ib tug txiv neeb thiab, tiam sis mas nws yeej saib tsis taus nws tus txiv no li. Nws tus txiv ntawm no mas yog ib tug neeg coj lus tog, thiab yog ib tug neeg uas yog hais lus zoo, ib tug neeg siab zoo. Tag zej tag zos luag tej yeej huab hwm, luag tej yeej nco, luag tej yeej hlub, luag tej yeej tshua. Tiam sis mas yus tus me poj niam uas yog nyob kiag rau ntawm yus xub ntiag ho yog yus tus yeeb ncuab, ua niaj hnub niaj hmo muab yus cem txhub rau lub niag qhov tuag. Tus tub txawg no mas nws yeej tu tu siab rau nws tus poj niam tag zog. Tiam sis yus ua ib zaug neeg yus tsis xav kom yus muaj lub koob lub npe hais tias nrauj poj niam, es thiaj lam ua npua tis aws nyob xwb. Nws tus poj niam no mas yog tus neeg phem phem tas zog, ua hauj lwm mas vij vij vooj vooj ho ntxuav lauj kaub tais diav thiaj mas nrov nqaj tos xwb, tiam sis mas nws ho yog ib tug neeg tes nrawm nrawm tas zog thiab ncauj nrawm nrawm. Ho tus txiv tsev tub txawg no mas nws kuj yog ib tug txiv neeb thiab, yog ib tug neeg coj lus tog, yog ib tug neeg hais plaub hais ntug zoo thiab txiav txim ncaj lub nrab. Tas zej tas zos luag tej yeej qhuas luag tej yeej huab hwm, tsuas yog hais tias tshuav kiag nws tus me poj niam uas yog tsis huab hwm nws xwb, ces nws yeej tu tu siab rau nws tus me poj niam tas zog. Nyob nyob muaj tej thaum nws coj tau phooj ywg los mus saib nws vaj nws tsev, los mus txog mas nws tus poj niam ua qhov muag dub nciab rau lawv xwb, zoo nkaus li nws twb ntxub lawv tas zog, nws twb tsis xav kom lawv los. Nws ua li no ces ua rau nws tej phooj tej ywg los yog tej kwv tij luag tej txawm me siab, luag tej haus dej haus cawv los haus tsis qab, noj zaub noj mov los ntshe yuav tsis poob plab. Vim yog koj tus poj niam tsis txawj coj, ua rau luag tej me siab, ua rau luag tej ntshaw siab. Ces muaj ib hnub tus tub txawg no, nws txawm coj tau nws ib tug txiv hlob uas yog hais tias nyob rau lwm lub zos tuaj es nws coj los saib nws vaj nws tsev, los mus noj ib pluag tshais no. Ces ua li cas thaum nws mus coj nws tus txiv hlob no los mus txog rau ntawm nws tsev es nws los hais nws tus me poj niam hais tias, koj niam, koj los mus ua ib qho tshais rau txiv hlob peb noj, twb yog txiv hlob tuaj deb deb tuaj ces kuv coj txiv hlob los saib wb es koj mus ua ib pluag tshais rau peb noj. Tiam sis mas ua li hais nws tus poj niam no ces yeej tsis teb li, dub nciab fiav nti nrov vwg rau hauv txaj xwb. Kaw loo qhov rooj nrov npag xwb, txiv hlob ces tsis pom qab ua li cas, ntsia ntsia xam xam xwb. Ces tus tub txawg no thiaj li hais tias, txiv hlob, thov koj tsis txhob xav li cas, twb yog hais tias poj niam siab luv luv thiab ces tsis tau txawj coj es koj txhob xav li cas na, es kuv mam li mus ua rau wb noj. Ces txiv hlob thiaj li hais tias, tsis ua li cas, kuv los saib koj no, kuv los saib koj tib pliag no xwb ces kuv twb muaj hauj lwm es kuv twb yuav mus. Es kuv los saib koj ib pliag no xwb ces kuv twb yuav mus, es kav liam tsis ua tshais nawb mog. Thaum no tub txawg lam hais tias mus ua xwb, tiam sis nyob rau hauv nws lub siab ces yeej tu siab twb ywm rau nws tus me poj niam uas yog tsis txawj coj, yus tej txiv hlob tuaj kiag los nws twb tsis hwm. Nws tseem ua tib tug qhov muag dub nciab rau yus tej txiv hlob xwb, cuag nkaus li lawv tuaj ua tub qau nws. Ces tus txiv hlob los nyob nyob tib pliag ces tus txiv hlob no ntshe nws kuj tu siab twb ywm lawm. Ces tus txiv hlob no thiaj li txawm hais tias, me tub, es kuv rov qab mus rau pem lawm nawb mog. Rov qab mus rau pem ib tug txiv ntxawm pem lawm, es ntshe tej zaum lawv twb ua rau pem lawm ces kuv mus noj tshais pem tag es yog tias ib me pliag kuv ho tsis tau mus no los kom mam li rov qab los saib koj. Es yog hais tias kuv ho dhau kev lawm no ces muaj sij hawm es koj tuaj saib kuv nawb mog. Ces tub txawg no tsis pom qab ua zaj twg li, ces nws txawm cia li muab nws tus txiv hlob no xav xav hais tias, txiv hlob, yog koj mus no ces koj muaj sij hawm ces koj rov qab tuaj saib kuv nawb mog. Ces nws tus txiv hlob thiaj li txawm tau los mus lawm, mas nws tu tu siab rau nws tus poj niam no tas zog. Ces nws tus me poj niam no ces yeej muab nws cem txhub rau txoj kev tuag ua hnub ua hmo xwb, tsis hais pw saum txaj nruab hnub hmo ntuj li. Yuav yog ua haum haum nws siab xwb, yog tsis haum nws siab ntag ces ib los ob los kom tuag xwb. Nws tus me poj niam no mas yog ib tug neeg phem phem tas zog. Tus tub txawg no nws xav kiag hais tias muab nrauj kiag los tshuav tej me tub me nyuam yuav tau ua ntsuag niam. Xav hais tias yuav yuav los ua li cas yus tsis txawj coj ua rau yus tej kwv tej tij tu siab tag, tej phooj tej ywg tu siab tag rau yus. Thaum no nws ua lub neej ces nws yeej khov kho siab tas zog, yeej tu tu siab tas zog. Mas tus tub txawg no nws yog ib tug neeg nyiam nyiam tu nyuj tas zog, ces nws txawm tu tau ib tug nyuj uas yog nyuj sib nraus kub ntev ntev tas zog nyob rau nram qab tsib taug. Ces nws yeej niaj zaus mus de zaub nyuj los pub nws tus nyuj no xwb. Ua li hais, muaj tib tug heev nyuj no rau nws xwb es nws nrog nws tus heev nyuj nyob ces nws tseem sov siab dua nws nrog nws tus me poj niam no nyob es nws tus poj niam no muab nws cem ua hnub ua hmo. Es yog nws nrog nws tus heev nyuj no nyob ces ntshe tus nyuj twb tsis txawj cem nws es nws muab cab rau ub rau no, ces nws tseem kaj siab dua. Ces nws hlub hlub nws tus heev nyuj no tas zog, tus tub txawg no. Nws yeej tu plhws ntsis xwb, yeej tsis pub tshaib plab. Tiam sis mas nws tus poj niam no mas yog ib tug niag phem phem tas zog tsis nyiam nyuj li no na. Ces thaum twg yog nws mus tu nws tus nyuj thiab nws cab nws tus nyuj mus taug kev ncig ua si mas cem cem tas zog hais tias koj tus nyuj ntawd koj ces kav tsij muab muag mus los mas, es koj pheej yuav cia nyob kom ua lub chaw tab kaum tsis zoo ua noj ua haus. Es koj tus nyuj ntawm koj es koj pheej yuav zov koj tus nyuj ntawm koj ua hnub ua hmo xwb es koj yuav cas tau noj tau haus. Yog koj tsis muag ces muab cab mus tso rau tim tshav mus nrog cov maum tid na, es thiaj li tau kev mus khwv noj khwv haus tsis txhob niaj hnub zov koj tus nyuj li koj. Tus poj niam no yog ib tug neeg uas yog hais tias tsis xooj xwm nws tus txiv li. Tiam sis mas nws tus txiv yog ib tug neeg nyiam nyiam nyuj tas zog, yog ntshaw ntshaw nrog teb nrog chaw nrog zej nrog zos muaj ib tug heev nyuj sib nraus, es luag tej ua ib rooj tshoob qhov twg ua ib rooj plig qhov twg es luag tej caw, ces yus thiaj li muaj ntsej muaj muag cab yus tus nyuj mus tawm rau nram tshav coj mus tso sib nraus. Qhov no mas nws yog ib txoj kev ntshaw ntawm nws ib tug txiv tsev. Mas nws tus txiv no nyiam nyiam tu nyuj tas zog los nws tus poj niam mas yog ib tug niag neeg ntxub ntxub tas zog. Nws ua dab tsi los yeej tsis haum nws tus poj niam li. Tej thaum yog koj ua zoo zoo nws siab thiab haum haum nws siab mas nws thiaj niam qhuav ib nyuag hais lus luag rau koj thiab ib nyuag hais lus zoo zog. Yog qhov twg koj tseem tsis haum nws thiab ces nws yeej cem koj dub nciab fiav nti xwb, yeej xav teb niag maum khauj rau yus mas xav ua tauj diav daws xwb. Ntawm no muab hais los hais tias ua tsis tau txiv thiab los kuj tsis yog, vim yog yus xav kom lub neej zoo es yus thiaj li niaj hnub ua xwb. Yog yus xav kom lub neej ib vuag piam kiag ces yus yeej muab nws nrauj kiag, es ua ib siab ua ib tug yawg nrauj xwb. Los yus yog ib tug tib neeg uas yog hais teb hais chaw yuav, yog ib tug tib neeg tag zej tag zos luag tej hwm, es yus tsis xav kom yus lub koob lub npe no dhau los ua ib lub npe yawg nrauj, es thiaj li lam nyob tiv txoj nyuag kev mob, txoj nyuag kev txom nyem, txoj nyuag kev lwj siab. Cov tub txawg no nws yuav nws tus poj niam los mus tau 15 lub xyoos. Nws yuav poj niam thaum nws muaj 20 lub xyoos, ces tsam no nws twb muaj 35 lub xyoos, ces nws twb yuav tau nws tus poj niam muaj 15 lub xyoos lawm. Ua ntej thaum nws nyuam qhuav yuav nws tus poj niam no kuj yog hais tias sib hlub thiab kuj tsis muaj teeb meem. Tiam sis ua li cas los mus rau tom qab no ces nws tus poj niam no ces yog ib tug niag neeg nyaus nyaus phem phem tas zog lawm. Ces ntshe nws tus me poj niam muab nws cem cem li no ces ntshe nws yeej tu tu siab rau nws tus poj niam, ua li hais tshuav lub cev lam nyob rau saum yaj ceeb no lawm xwb. Tej me ntsuj me plig ces ntshe luag tej twb tu siab tag es luag tej twb npaj nras sau nras, luag tej twb yuav rov qab qub teb qub chaw lawm. Ces nyob rau hauv lawv lub zos no, no mas lawv txawm muaj ib tug nyab. Lawv tus nyab no mas yeej yog ib co kwv tij uas nyob rau hauv lawv lub zos no xwb. Ces lawv thiaj li mus thov tau lawv ib tug yawg uas yog nyob rau pem hauv zos. Tus ntawm no mas nws yog ib tug yawg, lawv yog phaj yawg lawm, lawv muab hu ua yawg no. Tus yawg ntawm no mas nws yog ib tug txawj txawj neeb tas zog. Ces lawv thiaj li txawm tuaj mus thov tus yawg no tuaj mus ua neeb kho lawv tus nyab no no na. Ces thaum lawv tus yawg no tuaj mus ua neeb kho lawv tus nyab no, ces thaum tus yawg no tuaj mus ua neeb kho tus nyab no, tuaj mus raws tus nyab no tus ntsuj, tuaj mus ua ib thaj neeb saib tag ces thiaj li hais tias, Au, neb tus nyab no mas nws tau ntshai thiab nws tau tu siab qee yam lawm, es nws tus me ntsuj me plig tsis puab ces lawm nawb mog, es ntshe yuav tau ua ib thaj neeb mus raws nws tus ntsuj tus plig thiab mus ntxiv ntaub noj ntawv haus rau nws. Ces tus yawg ntawm no nws thiaj li ua ib thaj neeb no mus raws tus nyab no tus ntsuj tus plig na. Ces lawv tus nyab no mas tus plig mas nws twb mus rau pem nyuag vaj teem lawm. Nws twb yuav mus thawj thiab lawm, ua li hais twb mus txog toj kab ntsuab dawm kab ntseg. Tiam sis mas nws cia li los mus li ntawd ces tsis muaj khau noog rau, tsis muaj tsho laus hnav. Ces nws los mus hla tsis dhau lub toj kab ntsuab dawm kab ntseg no, ces nws txawm los mus zaum ntawm ib tag kev quaj quaj tas zog. Ces thaum tus yawg no nws ua neeb tuaj mus txog rau ntawm no, ces nws thiaj li tuaj mus pom lawv tus nyab no tus ntsuj tus plig txawm zaum rau ntawm ntug kev quaj quaj tas zog uas yog hla tsis dhau lub toj kab ntsuab dawm kab ntseg no. Tus yawg no thiaj li tuaj mus txog ntua, thiaj li hu kiag hais tias, Me nyab, ua li cas koj yuav tuaj mus nyob tej chaw no? Tej chaw no tsis yog koj chaw nyob chaw pw. Koj tsis paub hais tias nyob rau saum yaj ceeb koj txij koj nkawm txhawj txhawj koj thiab luag tej quaj quaj hu hu koj tas zog. Es koj cia li nrog kuv rov qab nawb mog. Koj tsis txhob tuaj nyob tej no. Koj de ntaub noj ntawv haus tsis tau tag, es koj tsis txhob tuaj ua li no nawb mog, koj nrog kuv rov qab. Koj tsis paub hais tias nyob rau saum yaj koj txij koj nkawm koj tej me tub me nyuam, luag tej hu hu quaj quaj seev seev txog koj, es ua li cas koj cia li tuaj li no lawm? Ces tus txiv neeb no thiaj li txawm tuaj mus ntxias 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 tus nyab no. Thaum xub mas tus nyab no hais tias li cas los tus nyab twb los lawm, ces nws yuav tsis rov qab lawm. Tiam sis mas tus txiv neeb no nws txawm ntxias ntxias lawv tus nyab no tas zog. Cov txiv neeb no mas lawv yeej muaj ib zaj nkauj neeb uas yog txawj txawj ntxias tas zog na. Thaum lawv hais nkauj neeb tuaj mas yeej seev yees xwb, yog cov txawj txawj mloog ces yeej kho siab zim xwb. Ces tus txiv neeb no thiaj li txawm ntxias ntxias ib me chim ces tus nyab no thiaj li txawm kam nrog nws rov qab los. Ces thaum tus txiv neeb no nws coj kiag lawv tus nyab no ces nkawd txawm rov qab loo los no na. Ces thaum nkawd los los txog rau ib ncua kev tshav ntuj li nrig, huab cua nplawm ntws, Tshav ntuj nrig rau pem nram tej kwj ha puag tim tej roob lawm xwb, nkhav nrig xwb, cua mas nplawm ntws, me kab me noog mas quaj ntsuag qees, ho tej me kab kuv niam tej me kab siab siav mas quaj ntsuag qees kho siab zim xwb nyob rau ntawm ib phab toj roob uas yog muaj cua nplawm ntws. Ces ua li cas tus txiv neeb no txawm los los, ces ua li cas txawm los mus ntsib tus tub txawg no. Tus tub txawg no txawm los mus ntsib nws, ua cas nws txawm cab nws tus heev nyuj uas yog nyob rau saum yaj no. Tus heev nyuj no mas twb tsis tau tuag thiab tus tub txawg no mas nws yeej tsis tau tuag. Tiam sis mas tus txiv neeb no nws ua neeb tuaj mus com los tus nyab no, ces nws los txog rau ntawd, ces ua li cas nws txawm los mus ntsib tus tub txawg no, tus yawg no mas lawv yeej nyob koom ib zog xwb ces lawv yeej paub tus tub txawg no zoo zoo tas zog na. Ces ua li cas txawm pom tus tub txawg no hnav ib tsoos tsho laus rau ib sab khau noog, cab nws tus heev nyuj no kub ntev ntev tas zog txawm los mus. Ces tus yawg ntawm no los mus txog ntua no, ces thiaj li noog kiag hais tias, Ub, me tub, koj yuav los mus dab tsi os? Ces tus tub txawg no mas nws muab tus yawg no hu ua yawg no. Tus tub txawg no thiaj li hais tias, Ub, yawg, twb yog hais tias kuv yuav rov qab los mus kuv qub teb qub chaw xwb os. No mas cov txiv neeb no mas lawv ua neeb mus kho leej twg ces lawv tsuas coj tau tus neeg ntawd los xwb. Lawv tsis tuaj yeem yuav coj tau hais tias koj mus ntsib tus no, koj ua neeb mus kho tus no tiam sis mas koj mus ntsib tus no es koj coj tau nws los, ua tsis tau li ntawd na. Lawv ua neeb mus kho tus twg ces lawv tsuas coj tau tus neeg ntawd los xwb. Yog hais tias koj yuav tuaj mus coj nws mas koj yuav tsum tau ua neeb nqis los es koj mam rov qab ua neeb mus rau, es rov qab mus coj kiag nws mas koj thiaj li coj tau no na. Ces tus tub no nws yeej cab rawv nws tus nyuj, ces nws txawm mus dhau lawm, ces tus yawg no thiaj li coj lawv tus nyab no rov qab los mus. Ces thaum tus yawg no nws ua neeb nqis, ces thaum lawv los mus rau rooj es lawv hais tias txog zeeg cawv uas kom tus txiv neeb no tham, yog muaj dab tsi los kom tus txiv neeb no tham no. Ces tus txiv neeb no thiaj li tham na, thiaj li tham hais tias, Hais txog ntawm nej tus nyab ces nej tsis txhob txhawj lawm, nej tsis txhob poob siab, kuv twb ua neeb mus coj tau lawv tus ntsuj tus plig rov qab los rau hauv vaj hauv tsev lawm, thiab kuv twb ua neeb mus ntxim ntaub ntawv noj rau nws tag lawm es nej tsis txhob txhawj lawm. Tiam sis mas thaum kuv mus coj tau nej tus nyab no es wb rov qab los mus txog rau ib tog kev, mas kuv txawm los ntsib tus tub txawg no. Nws twb cab nws tus heev nyuj nyob rau nram nkuaj uas yog hnav ib ce khaub ncaws laus rau ib sab khau noog. Es kuv los ntsib nws ib tog kev es kuv nug hais tias, Me tub, koj yuav mus dab tsi? Es nws hais rau kuv hais tias nws yuav los mus nws qub teb qub chaw no. Es ntshe nws tus poj niam cem cem nws, es ntshe nws tus ntsuj tus plig tu tu siab, es ntshe nws tus ntsuj tus plig twb los mus lawm na. Thaum no ces cov kwv tij uas yog tus tub txawg no cov kwv tij na, ces thiaj li tuaj mus koom rooj neeb no thiab, tiam sis mas tus tub txawg no kuj tsis tuaj. Ces cov kwv tij no hnov li no ces cov kwv tij no thiaj li thov kiag hais tias, thiaj li thov tus yawg no hais tias tus yawg no twb ua neeb los ntsib thiab tus yawg no twb ua neeb pom li ntawd ces lawv thov tus txiv neeb no kom tus txiv neeb no rov qab mus ua neeb es mus caum lawv tus tub no tus ntsuj tus plig los. Ces lawv thiaj li txawm thov tus yawg no mus ua neeb nyob rau nram tub txawg no nws lub tsev. Mas tus tub txawg no nws nyob rau saum yaj ceeb no mas nws yeej tsis tau muaj mob dab tsi li os, thiab nws tus heev nyuj mas yeej nyob rau nram nkuaj. Vim rau qhov nws tus ntsuj tus plig nyuam qhuav los mus xwb, ces nws thiaj li tsis tau ua mob ua nkeeg xwb na. Yog hais tias lawv tsis ua neeb pom thiab tsis ua neeb ntsib li no ces tsis ntev no xwb ces ntshe nws muaj mob ces ntshe nws yuav tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Ces lawv thiaj li thov tus yawg no los mus ua neeb mus caum tus tub txawg no nws tus ntsuj tus plig. Ces tub txawg no mas nws kuj yog ib tug txiv neeb thiab os. Ces thaum nws los mus ces nws yeej rau khau noog tib si, ces nws yeej hla dhau toj kab ntsuab dawm kab ntseg, toj qub hnyiab los mus li lawm. Ces nws mus txog rau pem rooj ntug uas yog Nyuj Vab Teem nws yuav mus thawj thiab. Ces Nyuj Vab Teem saib nws yog ib tug txiv neeb, nws daim ntaub noj ntawv haus los kuj tsis tau tag. Mas cov txiv neeb zoo li no mas lawv tsis lam pub mus thawj thiab yooj yooj yim na. Vim rau qhov hais tias cov txiv neeb no mas nws yog ib Hmoob ib tug cawm seej, nws yog ib tug neeg ncaj ncees. Mas yog koj daim ntaub noj ntawv haus tsis tau tag mas koj yeej mus thawj tsis tau thiab li os. Tab txawm koj mus es koj lub cev nyob rau saum no qaug lawm los koj yeej yuav tau mus nyob rau ntawd kom tag koj lub caij lub nyoog rau ntawd, mas lawv mam li tso koj mus thawj thiab no na. Ces nws mus txog rau ntawm rooj ntug ntawd ces Nyuj Vab Teem thiaj li txawm muab nws khi cia rau ntawd, tsis pub nws mus thawj thiab no. Ces tus yawg no nws thiaj li ua neeb tuaj mus txog rau ntawd ces thiaj li tuaj mus caum tau tus tub no tus ntsuj tus plig rau ntawd, uas yog khi rau ntawm Nyuj Vab Teem, Nyuj Vab Teem tsis pub coj mus thawj thiab tsis pub hla mus thawj thiab no. Ces lawv txawm muab nws khi rau ntawd ces tos tus txiv neeb no tuaj mus txog. Ces Nyuj Vab Teem thiaj li hais rau tus txiv neeb no, tus yawg no hais tias nws daim ntaub noj ntawd haus tsis tau tag thiab nws yog ib tug txiv neeb txiv yaig, mas peb yuav tsis tau pub nws mus thawj thiab na. Es peb thiaj li muab nws khi cia no tos seb puas muaj tib neeg tuaj mus raws nws, tuaj mus coj nws tus ntsuj tus plig rov qab. Es yog koj tuaj no koj tuaj coj nws ces koj kav tsij muab nws coj rov qab na. Ces tus yawg no thiaj li tuaj hais rau tus tub txawg no hais tias, me tub, koj tuaj nyob dab tsi tej no? Tej no tsis yog koj chaw nyob chaw pw, koj ntaub noj ntawd haus nyob rau saum yaj ceeb tsis tau tag, es koj poj koj sev tseem nyob rau saum yaj ceeb, koj lub cev hlob mag tseem nyob rau saum yaj ceeb tsis tau qaug, es koj nrog kuv rov qab nawb mog. Tus tub txawg no quaj quaj rau tus txiv neeb tas zog hais tias, yawg, ntshe kuv yuav tsis nrog koj rov qab lawm. Txawm kuv rov qab mus los kuv poj niam twb tsis hlub kuv thiab nws cem cem kuv, nws twb txhub kuv rau lub qhov tuag, es kuv tu tu siab es kuv thiaj li tau los lawm. Es los tsis los los kuv twb los txog no lawm ces kuv yuav tsis nrog koj rov qab. Es kuv mam li los nyob ntawm no tos, yog txog hnub twg kuv ntaub ntawv haus tag kuv mam li mus thawj thiab lawm xwb, es kuv tsis nrog koj rov qab lawm os. Tiam sis mas tus txiv neeb no nws txawj txawj ntxias tas zog, lawv yeej muaj ib co nkauj neeb uas yog hais tias yeej los mus nrog thaum lawv txawj neeb ces lawv yeej txawj cov nkauj neeb no lawm. Ces nws thiaj li los mus ntxias ntxias tus tub txawg no, tus tub txawg no ces yeej quaj quaj rau tus yawg no tas zog hais tias nws ua neej nyob los nws tus poj niam twb tsis hlub nws, ces cem nws tas zog es nws yeej tu tu siab rau nws tus poj niam lawm. Es hnub no nws los es nws thiaj li coj nws tus heev nyuj nrog nws los mus xwb. Tiam sis mas tus yawg no kuj ntxias ntxias tus tub txawg no ces ib me chim, ces tus tub txawg no thiaj li txawm kam nrog tus txiv neeb no rov qab los. Ces thaum tus txiv neeb no coj tau tus tub txawg no tus ntsuj tus plig rov qab los mus rau hauv vaj hauv tsev tag, ces tus tub txawg no mas nws yeej tsis tau muaj mob li os. Thaum lawv tuaj mus ua neeb no ces tus tub txawg no los nws yeej paub thiab no na. Ces lawv thiaj li los muab tus tub txawg no ua neeb kho, ua neeb ntxiv ntaub noj ntawd haus, muab pauv npe tag, muab daws npe tshiab tag, muab tus tub txawg no daws npe tshiab hu ua Tub Leej no, hu ua Leej no na. Ces nws thiaj li tsis muaj mob muaj nkeeg thiab nws thiaj li ua neej nyob laus nkoos uas yog ntev ntev tom qab no, thiab txij ntua thaum uas lawv mus ua thaj neeb raws tus tub txawg no tus ntsuj tus plig los tag ces lawv txawm muab niag nyab no cem cem, muab nws tus poj niam cem cem tas zog. Ces nws tus poj niam no thiaj li txawm ib nyuag tseg zog qhov muab nws cem cem txhub rau txoj kev tuag. Txawm nws mus ub mus no los txog los nws tus poj niam thiaj li tsis muab nws cem cem txhub rau txoj niag kev tuag lawm. Ces nws thiaj li los nrog nws tus me poj niam no ua lub neej nyob laus laus rau tom qab no uas yog thaum nws twb muaj 80 lub xyoo lawm. Ces nws tus me poj niam mas twb tuag ua ntej nws los, nws twb muaj 80 lub xyoo lawm, nws twb los laus, nws tej tub tej nyab ces twb loj loj twb los laus lawm thiab. Mas tus yawg tus tub txawg ntawm no mas nws nyob txog ntua 120 xyoo los na. Vim rau qhov thaum tus txiv neeb no nws mus ua neeb ces nws yeej mus ntxiv ntaub noj ntawd haus tib si rau tus tub txawg no lawm. Tsis tas li ntawd tus tub txawg no tseem yog ib tug txiv neeb thiab. Ces nws thiaj li nyob los laus puv nkaus 120 xyoo li tej laus hais, nyob kom puv 120 xyoo. Ces tus tub txawg no mas nws tej xeeb leej xeeb ntxwv uas yog hais tias nws cov me tub me nyuam na ces muaj qee leej qee tus ces twb tuag ua ntej los. Lawv nyob txog rau 70 xyoo xwb ces lawv twb tuag lawm, tej tug 50 tawm xwb ces twb tuag. Tiam sis mas nws twb nyob los laus puv 120 xyoo ces nws mam li tau tag sim neej lawm na. Ces zaj me ntawm no yog ib zaj luv luv xwb uas yog hais txog ib zaj dab neeg uas yog txog ntawm ib tug txiv tsev uas yog yus tau tus poj niam tsis hlub yus thiab tsis txawj coj, ces ua txog thaum kawg yus tej kwv tej tij tej neej tej tsav tej phooj tej ywg, tej niam tej txiv, tej txiv hlob txiv ntxawm niam ntxawm, luag tej yuav tu siab rau yus tag, luag tej yuav tag kev cia siab rau yus. Txawm yus yuav ua ib tug nom loj npaum li twg, yuav yog ib tug neeg coj noj coj ua, los yus tau tus me poj niam siab tsis loj siab tsis ntev siab tsis dav tsis txawj coj, ces txog thaum kawg yus yuav dhais mus ua ib tug neeg tsis muaj nuj nqis, yuav dhau los mus ua ib tug neeg khuam ntab khuam ntug, ua lub neej nyob khuam ntab khuam ntug tu siab kho siab. Es zaj me ntawm no ces kuv tsuas muab tham qhia me me li no rau peb ib tsoom mloog sawv daws nej tau mloog xwb, hais tias nyob rau saum neej saum no tiag tiag, yog peb tau ib tug poj niam zoo li no, peb los yeej yuav tsis txawv zaj dab neeg ntawm no thiab. Es zaj me no ces kuv tsuas muab tham coj los xaus li no xwb. Es tsuas thov kom nej ib tsoom mloog sawv daws, nej tsum ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Ua tsaug.